Nobody pray for me. They been not there for me. Yeah, yeah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.